Mejuah-juah man banta perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken ka perpulungenta i bas minggu enda, alu ras kita lebe rende muji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 209. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si i Surga, bujur Tuhan isehken kami, benaken kami ka perpulungen kami bas wari si sendah, bas rumah kami masing-masing. Ate kami nembah muji Kam bage pe ngurati KataNdu. Ngerana Kam Tuhan, ajari kami gelah KataNdu si iorati kami ka i bas perpulungen jabu-jabu enda, banci jadi gegeh kami bas ndalani kegeluhen si ibereken Kam man kami kerina. Bujur Tuhan, temani kami seh dungna perpulungen kami, erlayas kerina malem ate kami, ersada kami ras Tuhan, ersada kami ras kerina kalak si tek si erbahan perpulungen jabu-jabu. Bujur Tuhan, enda pertoton kami bas gelar Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh ayat 16. 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, bagenda nina, "Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e akapna. Sabap arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia? Tapi bas kita lit kap perukuren Kristus. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si jadi renungenta. Sehubungen ras oratenta minggu si lewat, kerna mpegegehi kiniteken alu pengajaren, e maka i bas minggu enda, i bas paksa enda, kita ibabai ka alu Kata Dibata, alu tema, gelah dewasa kegeluhen pertendinta. Dewasa kegeluhen pertendin. Kalak si enggo megegeh kinitekenna, bagi oratenta minggu si lewat, e me si ikataken dewasa kegeluhen pertendinna. Ertina, enggo reh beluhna ngaturken kegeluhen, enggo reh beluhna ngalaken persoalen nggeluh, reh beluhna ngaturken dirina, lanai melulu tergantung man kalak si deban. Erti kedewasan lit i bas piga-piga dampar. Dewasa, kataken dewasa. Adi secara fisik ikataken dewasa, adi daging enggo mbelin. Daging enggo mbelin, ras umur pe enggo ka cukup. Lit takarenna bage, lit waktuna. Secara hukum, ianggap dewasa adi enggo seh umur tertentu. Di kita 17 nin Indonesia. Bage pe adi enggo erjabu misalna, enggo ianggap dewasa. Tapi kerina kedewasan si bagi si singetken enda tetap denga banci ikoreksi, banci denga igar-gari, icakapken. Sebab lit kalak dagingna enggo mbelin, umurna pe enggo cukup bagi secara hukum ndai. Enggo mbelinen asa nandena tah asa bapana di dagingna. Sedangken ia SD denga misalna. Nah, ia di daging, ukuren daging ndai. Jenari lit ka kalak umurna enggo seh 25 tahun, ndai 17 ninta. 25 tahun. Tapi man sampaten lalap. Man sampaten denga makeken uisna misalna. Erbaju, ridi. Jenari lit ka kalak si enggo erjabu. Adi ndai daging mungkin kekurangen ninta mental dewasa. Lit ka kalak si enggo erjabu. Tapi main game asa lalap. E ngenca pemetehna. E akapna meriah, la lit tanggung jawabna ku tengah jabu misalna. Bagi danak-danak denga ia i bas tengah jabu. Me langa bo pang kita ngatakenca ia dewasa. La pas sikataken dewasa. Sekalak teolog Kristen, sekalak ahli psikologi agama, J. Fowler, lit nuratken kerna tingkat-tingkat tah pe piramida pertumbuhen iman, kedewasan iman, sendalanen ras perkembangan mental. Sibanna perkembangan mental, ibanna bage kam kedewasan iman. Awal, setiap tingkat ia lit carana rukur tertentu. Jadi harus lit terus peningkaten seh nina enem tingkat, enam ke tingkat kedewasaan, ras tingkat keenem tingkat puncak, tapi la piga kalak si seh ku tingkat si peenemken e nina la piga, lit piga-piga saja. Jadi tingkat awal enda ikatakenna 0 sampai 6 tahun bagi bayi ndai, bage kam, bayi rohani, Paulus pernah kataken. Tingkat kedewasan iman enda tergantung kal man kalak si deban. tergantung denga bagi bai. Jadi, kinitekenna pe bage, kai nina guruna, nina e denga angkana. Jadi, kai si ajarken e ngenca tehna, e bage tingkat awal enda. Orientasina e me, ya, erkiteken ukumen. Ula nina guruna, layap erbansa. Jadi, tingkat awal denga kal enda. Nentuken benar ras salah e, ukumenna. Jadi, adi hukum, adi bagenda la ku surga, adi bage ku surga, e pe, adi terjeng bage denga e tingkat awal e. Jadi, ukumen. I bas kenyataan si idahna ka man kalak si bage denga, kesalahen si la iukum mulai ka lit. Bagi anak-anak, ini salah, la iukum, gua atena. Mulai erukur, e maka lit ka peningkatan. Jadi harus tetap lit peningkatan. Jadi, kai nina guruna, kai ka nina si deban, misalna nina secara kiniteken ndai. Mulai erukur, lit ka peningkatan. E maka tingkat selanjutnya nina, e maka 6 seh 12. Nah, sekitar-sekitar si e bage. Orientasina e me hadiah. Adi si enggo mulai hadiah. Reh galangna hadiah, berarti reh ulina perbahanen. Jadi anak-anak pe secara mental, ya anakku, nukur-nukur kam, bandu kari balikna. Enggo bage ia. Jadi melakukan sesuatu erkiteken hadiah. Jadi bas kiniteken pe bage. Ban bage, ban beramal, ban ah, ban eh. Jadi bage denga, tingkat si e denga. Melakukan kebaikan perban lit ulih. Adi labo teh ulihna lang, tingkat si e nina. Tapi dungna pernah ka melakukan sesuatu, dahiken dahin la dat hadiah. Misalna, erban mehuli ia, la minter dat pahala, misalna. Mulai meningkat, gua nge. Jadi, harus ka lit peningkatan, harus lit keraguan bas setiap tingkat. Jadi, mental manusia pe bage, pertumbuhan jiwa nina harus terus, asa lang tinggal kelas. Gagal mental situhuna, mental tidak baik. E maka, tingkat selanjutna, 13 seh 16 sekitar, tah 17. Enda orientasina lanai ku pribadi, ia enggo mulai kelompok, enggo mulai ia umur-umur si e enggo erban kelompok, enggo bergaul ras teman, enggo lit kelompokna sendiri. Jadi, si penting kai nina kelompokna, si benar nina kelompokna. Jadi enda adi secara iman kiniteken ndai ku bas agamana, dia kebenarenna, gerejana, runggunna, sektorna, misalna. Adi enggo e denga, tingkat-tingkat si e. Jadi, je kelasna. Jadi akapna kebenaran e. E maka, ya, harus ka bertumbuh, la banci ngadi je, bertumbuh. Anak-anak pe la banci ngadi, harus bertumbuh. E maka idahna kelompokna, idah kelompok si deban, idahna kelompok si deban, jah bagah, jah main-mainna bage, jenda main-mainna bagenda. Gue mulai ragu, e maka mulai kaya bertumbuh. Bage pe iman, enggo kelompokna, lit ka kelompok si deban, benar bas kalak pe. Gua kai mulai erukur, harus bertumbuh. Bertumbuh. E maka selanjutna tingkat peempatken 18 seh 25 tahun. Ndai rikutken pertumbuhan mental ndai enggo remaja dewasa. Orientasina enggo kesepakatan. Jadi kebenaran e lit bas kesepakatan. Jadi lit si enggo bertumbuh bas kiniteken, kai nina bas kelompokna, kai kesepakatan bersama, kebenaran bas ia. Maka, ya, sidah bas gereja misalna contoh, asal enggo e nina keputusan sidang, ia nina ilanggar, la akapna sikap nari minter. Bicara lit pe terulin, la pas nina. Jadi, tingkat si e. Enggo mulai ia, adi enggo e sepakat kita. Diakoni sanga sepakat kita sekian, asa e, ula nai tambahi. Perlu pe ia, la e kira-kira secara iman pertumbuhan ndai. E maka selanjutna nina, enda 25 seh 26 tah 25 seh 35, enggo mulai hidup tenang dalam ketidakpastian. Mulai tenang. Jadi ia lanai kujah kuje, enggo tutus, tapi tetap denga harapen, berharap bage. Jadi, je pergumulan iman tinggi denga. Tenang, tapi lanai nggit ia kujah kuje, lanai nggit Latih misalna, lanai. Melayani pe misalna, ya, ngikut-ngikut saja, lanai ngelatih bana. Mulai tingkat si, tapi tutus. Tenang ia bas kelompokna. Bage pe bas kegeluhen. Jadi, si enda seh melala nterem kalak si bage. Menikmati bergereja, menikmati perpulungen, tapi ngikut saja. Ngikut saja. Maka tingkat selanjutnya nina, jadi seh bage saja, penikmat denga ngenca. Tapi tingkat berikut nina, perwujudan diri. Ertina enggo berjuang guna kai nge aku nggeluh. Guna kai aku nggeluh. Enggo mulai seh ku tingkat si adi mental. Memang, ya, enda je enggo mulai melumbar mere, enggo deba mewarisken hartana pe, enggo lit bage si perwujudan diri. Ingin lebih berguna lagi, ras berguna. Enda me nina J. Fowler, peningkatan kedewasaan harus jadi bas kita. Jadi, kalak dewasa enggo ngasup ngaloken perbeben alu la ngganggu ketenangenna. Kalak dewasa, ya, harus terus berjuang guna kedewasaan. Cita-citana e mewujudkan diri enda tingkat enem ndai, merealisasikan kerina sura-sura Dibata. Jadi, sura-sura aja seh ku je min kita si tingkat enem ndai. Jadi, sura-sura Tuhan e ia irealisasikenna bas kegeluhenna ras sesama bage pe ras alam. E maka, ya, senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus pe bas ayat si deban pernah tersinget kerna bayi rohani. Bayi rohani. Secara rohani pe lit bayi si arus ibere susu sebagai nakan pertendinna, langa ngasup man nakan keras, nina Paulus. Man tami-tamin denga, man sulang-sulangen denga, man sampaten denga i bas kai pe, bayi rohani. Jadi secara rohani pe kita harus bertumbuh ras dewasana. Jadi, si bayi rohani enda iandingken ku bas kalak si mbaru denga masuk Kristen. Adi sikataken Paulus bas Korinti, mbaru denga e maka harus sampati, langa angkana mbue. Tapi adi enggo dekah, enggo wajib nakan keras, nina. Jadi nakan keras e kai? Paulus keras isehkenna kata Dibata, ertina nakan keras, nakan pertendin. Jadi, lanai megelut. Keras pe ia misalna, bagi mata pedang, pedang bermata dua nina, jadi nayat ia, la dele. Jadi khotbah pe keras, kalak dewasa enggo meriah akapna, enggo pas akapna. Bagi bas kuan-kuanna, kata ajar itu jauh lebih baik dari kata pujian, nina. Jadi kalak dewasa ngenca e, anak-anak tentu la ngasup ngaloken ngenca e. Pujian ngenca, daku, daku. Jadi kalak dewasa lang. Jadi dewasa si bage-bage pe iban, ya, enggo megamang akapna megisa pe. Kalak dewasa, keras pe, persinget pe ban enggo ngasup. Jadi mari, si pegegehi kinitekenta, sebab kiniteken e erbanca kita semakin dewasa, kai maka megegeh harus pan nakan pertendin. Pan nakan pertendin kai kata Dibata. Tutus. Tutus. Tutus ngoge. Si la ngoge la tuhu banci reh dewasa. Harus ioge Pustaka Si Badia tutus ate. Adi megi-megi saja, bagi danak-danak, langa belajar. Jadi kalak dewasa ngenca banci buat buku, melala buku, mencipta buku pe ngoge kalak dewasa. Jadi mari kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan, dewasa kegeluhen pertendinta. Kalak dewasa kegeluhen pertendinna tahan ngalaken kai pe. Jadi kitik denga sukah, kena angin-angin pe banci minter bahaya pertendinna. Melayah nina, melayah pertendinna la megegeh, terganggu ku bas jiwanta, terganggu ku bas fisikta pe situhuna. Jadi bagem kata Dibata enda, iarapken kam pegegehi kita kerina, gelah kita jadi manusia dewasa, dewasa secara fisik, dewasa secara mental, dewasa secara kiniteken. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pasu-pasuNdu gelah jadi gegeh kami enda, gelah kami kerina reh dewasana bas kegeluhen enda. Tandana kami dewasa, e me i bas kami ngasup ngalaken erbage-bage persoalen, ngasup ndalani kegeluhen, ngasup menata kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, terpuji Kam, i bas gelar Jesus kami reh ku adepenNdu. Amin. Mari sisehken persembahenta, sikataken bujur man Tuhan, ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu ras Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras syafaatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa si perkuah, pasu-pasu ras alokenndu persembahen si enggo ipepulung perpulungenndu, ipepulung kami, i bas jabu kami masing-masing, gelah jadi persembahen si merim i adepen Tuhan. Pasu-pasu pe pendahin kami masing-masing, Tuhan, gelah arah e pe dat kami rejeki, la kami kekurangen bas kegeluhen enda min gia genduari paksa si sulit, tapi tercukupi kerina keperlun kegeluhen kami. O Tuhan Dibata Bapa si perkuah, amin gia pandemi COVID-19 enda langa erkedungen, tapi kami enggo benaken kami aktif normal bagi biasa, e maka sampati kami, Tuhan, gelah i bas kami ndahiken dahin kami masing-masing terkawal kami, jenari sikap ka kami, Tuhan, pembangunen bangsa negara kami pe banci erdalin alu mehuli. Sehat kami kerina, o Tuhan. Bujur Bapa, Kam ngenca pengarapen kami, pengendesen kami, tatap kami kerina, kerina keluarga kami, baik si ras kami, bage pe si la kami ras pulung, Tuhan kawalisa i bas inganna masing-masing. Pasu-pasu gerejaNdu, Tuhan, gelah banci ka ndahiken dahin si mehuli, pasu-pasu bangsa negara kami, gelah ia pe bangsa negara kami enda pe sikap, pemerintah kami si ngaturkenca pe sikap, ia pe sehat-sehat dan gegeh, jenari banci ka ilakokenna si mehuli guna rakyat si rulo enda, o Tuhan. Bujur Bapa, terpuji gelarNdu, enda pertoton pengarapen kami dengkehken kami, i bas gelar Jesus reh kami ku adepenNdu. Amin. Sisehken puji-pujinta sekali nari man Tuhan, ras ka kita rende, nomor 296. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndahenda, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur.